E te whānau, tēnā tātou katoa. Tēnā tātou i tēnei marama, Mahuru Māori te kōrero, kia waia tātou, kia reo Māori te kōrero i uta i tai. Nō reira, tēnā tātou i te kaupapa i tīmata mai ai Te Wānanga o Aotearoa i te tau 2014. Engari kua whakatata atu mātou ki Te Taura Whiri i te Reo Māori mō tēnei wā, kia taea ai te whakariterite i ētahi huarahi hei āwhina i a koutou, pēnei tēnei pukapuka, Māhuru Māori. Āe, he rauemi hei āwhina i a koutou i roto i te ao hangarau. Nō reira, mēnā e hiahia ana koutou ki ētahi o ngā rawa, ānei, me whai atu i ēnei momo pukapuka nā te whakatata atu ki Māhuru Māori irakati com. Nō reira, kia kaha i te wiki o te reo Māori ka tīmata a ngā rua wiki kei muri te aroro i tēnei rā e whakanui i a Māhuru Māori e ora nei, e ora nei, tēnā koutou, kia kaha, kia toa.